Woo! Qanoq-aatsi? Give me five. Kaasila Noah. Aneerujoortunga Noah ullumikkut. Ullumikkut immaqa meerarpassuit takusimassavaat illoqarfimminni, nunaqarfimminni, qinerserrattut. Eqqarsarpunga, qinersisarnermiut sunaana. Sooruna qinersisartugut? Qineqqusaartorpassuit maani akornatsinniipput. Imatut issiarujoorluni aamma iluaraluarpoq, kisianni eqqarsarpunga, issiaannarnanga paasiniaaniarlunga, sooruna ullumikkut qinersilernersugut. Qineqqusaartullu aperilaarniarlugit. Taskersuaqarpunga pissutigalugu aamma qineqqusaartoqaraangamik arlaannik tunioraasoqartarami. Nuannerunartorujussuarmik. Arlaat aperiartilaassavarput. Una aperilaartigu. Aperisinnaavakkit. Ilaana. Meerartatsinnuumiittaarpoq ilaa uanga Junior WOWOW-mi. Taava illit qineqqusaarputit. Qanormaanna? Uanga Pele Brobergimik ateqarpunga. Ilaa illit qineqqusaarputit Folketingimut. Suu. Nalunngiliuk sooq qinersisarnersugut? Suu, qinersisarpugut tunngavigalugu qinersisaratta inunnik nunatsinni aqutseqataasussanik. Tassa imaappoq ujartuertarpagut qinersisartut akornanni kikkut nunatsinni aqutseqataasussallutik imaluunniit uani soorlu Folketingimi qinersinermi kikkut nunarput sinnerlugu Danmarkimiissanersut. Ilaa. Taanna nalunngiliuk soorlu Folketingimi ilaa massakkut qinersileratta, tassa Danmarkimi qinersileratta, Danmarkimi qinersisoqalerami. Nalunngiliuk qanoq iliortarnersut soorlu illit isissagaluaruit kalaallit sinnerlugit. Nalunngiliuk qanoq iliortarnersut? Suu, malitassavarput soorlu maani nunatsinni inatsisartoqarpugut, Danmarkimi Folketingi aamma inatsisartuupput Danmarkimi. Taamaammat maleruagassartai soorunami atuaraanni takuneqarsinnaapput qanoq iliortoqartarnersoq allannguiniaraanni soorlu inatsisiliorluni nunatsinni tulluussakkanik. Ullumikkut nunatsinniipput soorlu biilit inatsisaat, biilerniaruit inersimasut, busseqataaniaruit, inatsisit tamaavimmik tamakkua aqutaapput Danmarkimiik. Taamaammat allannguiniaruit nunatsinni aamma takanani suliarisariaqarpoq. Apeqqut naggataaq. Ila takuara fjernsynimi uanga takuaqqangaanerpoq. Qineqqusaartoqarami. Taava ilissi soorlu qineqqusaartut fjernsynip saavani inipparujussuup saavani oqaluttarlusi. Aamma massakkut. Suu. Qanoq ippa taamaallu? Uanga qujanartumik sungiutilaarnikuuara, kisianni qineqqusaartuulluni aamma pissanganartorujussuusarpoq. Tassami inuppassuit nalusat saavani taamani sassarluni. Pisariaqarami ittoorpallaarnani aamma sassarsinnaaneq. Tassami piareersarluarsimagaanni qujanartumik taava ittoorneq taanna qaangerneqarsinnaavoq. Immaqa meeqqanut assingusinnaavoq soorlu soraarummiilerunik. Nå, ila. Taamatut misiginartarpoq, soorlu soraarummiilerluni inuppassuit saavani. Ila. Taavami qineqqusaarusuttut meeqqat arlaat immaqa isiginnaartut, immaqa illit ernerit, angisuunngoruni illit ikkusukkuni. Qanoq siunnersorusuppit? Ilinniaqqaariarluni, tunngavilersorsinnaalluni qineqqusaarneq eqqarsaatigalugu kingorna, ilinniareernerup kingorna. Ila, qujan paasiniaaffigisinnaagakkit. Immaqa aamma arlaat soorlu nerrivimmiittuuteqaruni tigusinnaavugut. Taskersuarmaa nassarakku. Tassa qinersisoqaraangama taamaattarput. Tigooraassinnaallutik. Taanna. Nå. Uku tigivara. Allakkalaartigu. Ha? Aajukua. Jee. Kulipiinnannappunga. Allattuisinnaanngorlunga. Qaaniaritsi. Kaa. Meerarparpassuaqarpoq. Inipparpassuaqarpoq. Meeqqannguit ikittaatinik tigiseqqusaanngillat. Hallo. Aperisinnaavakka meerartatsinnut Nuumminngaanniit. Ja. Ila ullumikkut aallakaatittussaagami. Tassa massakkut ila ullumikkut pivoq. Illit qineqqusaaqataavutit. Ja. Aatsaat siullerpaamik qineqqusaaq. Ja, aatsaarsuaq siullerpaamik qineqqusaaqataavunga. Qanoq igiviuk qineqqusaarlutit? Pissanganartorujussuuvoq, qineqqusaaqatikka aamma pikkorinnermut. Ja. Taava aamma tulluusimaarutigivakka qineqqusaaqatigigakkit assut. Ilikkagaqarnarpoq. Qanoq aalajangerpiuk qineqqusaarnialerlutit? Assersuutigalugu, assersuutigisinnaavara. Ullaakkut iteravit sinereerlutit. Aa, uanga qineqqusaaqataasuuguma. Taama. Naa. Uanga allanngorusuttaartuugama inuk. Takusinnaagukku arlaatigut ikiuisinnaallunga taava eqqarsaatiginagu. Eqqarsaatiginaguluunniit imaat ikioqataasarama. Takusinnaagukku inoqatinnut pitsaasumik suliaqartitsisinnaallunga. Taava tassami oqarsinnaavunga imatut ajornanngitsuaraanikuuvoq imatut aalajangernissaq qineqqusaaqataanissannut. Aamma Demokraatikkut isumaqatigisaqigakkit, imatut uannut ajornanngilaq. Ajornanngitsutut. Taavami illit qinigaassagaluaruit assersuutigalugu. Qanoq iliussavit? Tassa aallaqqaammut Danmarkimut nuuttariaqassaanga. Taava tassanngaanniit qinneqqusaarutiginikuusakka assut sorsussutigalugit, sorsussutigissavakka. Aallaasilerlutit? Naamik. Oqaanga ipissariarlugu immaqa taamatut. Nå, ja. Tigusassaateqarnersusi takula. Aa, ballongeqarpoq. Aamma. Meerarpakulu assigiinngitsunik sortigeeraasarami. Aamma affalaseeqqanik tigusisinnaasarput. Nuannequtaat ila. Taamaakkami meerarpassuit aggiasarput. Ikinga alakkaalaarta. Aa! Aajuna aamma qineqqusaaqataasoq aperilaartigu. Ai, utoqqatserpunga. Illimmi ila inuusunnerpaassutit? Ja. Qassinik ukioqarpit? 18. Ila 18-iliigaagamik qineqqusaarsinnaanngortarput. Taava illissi sassia. Ila 18-iinnarnik ukioqarlutit qineqqusaalerputit. Ja. Sooruna illit qineqqusaarusuppiuk? Inersimasut meeqqat pissusilersuinnarlutik suligami uanga taava iserusuppunga nunarsuaq kiatsikkiartornera allanngortinniarlugu. Nå ja, nunarsuaq kiatsikkiartornera allanngortinniarlugu. Qanoq soorlu allanngortikkusukkakkit? Politikerit soqutiginnginnamik sila kiatsikkiartornera taava uanga iserusuppunga soqutigilerniassagamik. Nå ja, sorsuutigillutit soorlu oqartarlutit. Hallo, silaannaap kissatsikkiartorpoq taamanna. Aa, qanoq ippa tassami, inuusuttuulluni, 18-iinnarnik ukioqarluni, qineqqusaarluni? Pissanganartorujussuugami inersimasuunerulaartoq akornanniilluni aamma pissanganarpoq nuannerluni. Illit Folketingimi isissagaluaruit, assersuutigalugu unnuup qinersisoqarnerani. Ila unnukkut paasisaramikku kikkut isernersut, inuit aallaavigalugit qinersisut. Sussa taava paaseriassavarput isersimallutit? Taava tassa silaannaap kiatsikkiartornera imaattoq akiorniarlugu sulissutigissavat. Aa, tassami, assersuutigalugu. Nuannaangaara immaqa pissittaarsuarlutit imaluunniit. Asuki, sussavit? Nuannaarujussuassaaq taparsuarlugu. Ila, sassiagooq isissagaluaruni taparsuaassaaq. Pissanganaq tapassanersoq. Qujan. Aa, nuann' imaallaat paasisaqaqattaalaarpunga assigiinngitsut apersornerani. Qamunga aamma uunga alakkaalaarta. Aajuku aamma. Tuneeraarsuartut aallalaarta. Aa, ilissi aamma allaanerulaartunik peqarpusi. Aappi, takannaarulluaqqissaanngilaq. Uku sunaana? Mobilimut, mobilimut. Mobilit tunuani ikkittartut. Tigusilaalerpoq. Ballonginik aamma pisinnaavunga. Aappi. Tigussavara ila. Aappi. Ballonginik aamma pisinnaavunga. Aa, taamanna. Aha. Imaallaat tigusilaarpunga. Ila, torrapajuit. Uku aamma aperisinnaavarput. Uaniittut. Isilaarpugut. Nå, ilai kaffillerta. Illit aamma qineqqusaarut imaalilaarlugu. Aki, qineqqusaaravit meerartatsinninngaanniit aperilaarsinnaavassi? Ha? Meerartatsinninngaanniit aperilaarsinnaavassi? Aap. Ja. Illit nalunngiliuk Folketingimi inuit qassit issiasarnersut? Aap. Qassiuppat? 179. Tassa 179 issiasarput Folketingimi. Taava Kalaallit Nunaanninngaanniit qassit? Marluk. Marluk, ilaa. Taava illit aap qineqqusaaqataavutit. Suu. Tassa parti assigiinngitsut sinnerlugit qineqqusaaqataavoq. Illit qanoq igiviuk qineqqusaarlutit? Qineqqusaarneq imaannaanngilaq, unammillernartoqaqaaq kisianni aamma nuannersortaqaqaaq. Qanoq qineqqusaartarpisi? Imatnikueriarluta qamanngaanniit isummagut, politikkikkut isummagut annillugit. Taava ilaasa immaqa isumaqatiginninngitsooqassapput, uanga isumaqataanngilanga, uanga imatut isumaqarpunga. Taava taamatut oqaloqatigiillutik oqallittarput. Ilaa, takusarpara aamma TV-kkut, aamma raatiukkut qineqqusaartartusi. Illit TV-kkut qineqqusaaqqaaleraat raatiukkullu. Qanoq ippit? Pissangavunga, uummatiga malugisinnaallugu kassuttaartoq, kisianni imminut piumaffigalunga oqaaseqartarpunga. Naa, ittuulaaraluartit? Ittoorneq uanga nalulaarakku ittuunngikkaluarlunga kisianni pissangallunga. Taavami soorlu qineqqusaarusuttut allat inuusuttut ilissi ilaa. Siunissami. Qanoq siunnersorusussinnaaviuk? Siunnersorusussinnaavakka imminut piumaffigineq, tunniutiinnannginneq, qanorluunniit artorsartigigaluaraanni aamma aqagussaqarpoq, taava aqagu pitsaanerusinnaavoq. Ilaa. Qamunga alakkaalaarta. Qujan. Ilaa tassa appisimaarsuartarput. Kaffillerlutik, kaagillerlutik. Taava issiarujoorsinnaallutik. Takulaarniarsigit. Massakkut qineqqusaartut assigiinngitsut apersoqattaarpakka. Aa, aajuku aamma qineqqusaartut. Hej. Hej. Illit immaqa qanoq ateqarpit? Aqqalukkuluk Fontain. Ja, illit aamma qineqqusaaqataavutit. Ja. Qanoq igiviuk qineqqusaartut? Tassa naatsorsuuteqarnaveersaaginnarpunga oqartuutikka anninniarsariinnarpakka. Taava. Suna naatsorsuutiginaveersaarlugu? Aa, qanoq annertutigisumik qinersisoqassanersoq eqqarsaatiginaveersaaginnarpara. Tassa. Ja. Uanga aamma takugakku ilaa internettikkut. Illit allakkajaat qineqqusaalaartutit. Qanoq? Tassa, immamut tigivunga imaattoq. Inuit qinersiartoqquniarlugit. Tassa partiilersunngikkaluarluta kisianni inuiaqatigiit soqutiginninnerat politikkimut annertusisarusullugu allaalaartumik iliuuseqaqqusivugut. Aamma ilakka allaat aamma iliuuseqarput. Aaja imermik seqqartippoq. Aamma Nivi Olsen videomi ikkussivoq, nipilersorluni. Nipilersorluni. Taamaammat neriuppunga inuit maluginiarsimagaat. Qinersiartoqqusivugut, apeqqutaanngilaq suna parti, qinersiussinnaammagaarput. Kisianni uku ilaammeerartatsinnut aamma meeqqat qinersinnaannginnamik. Kisianni taakku meeqqat sinnerlugit paaserusuttut paasiniarpagut. Illit qanoq isumassarsiuk allatulaaq qineqqusaarniarlutit? Ila oqaatigineqarpoq aatsaannguaq. TV-kkut raatiukkut qineqqusaartartut inuillu akornanni. Illit allaanerulaartumik immamut tigillutit niller. Nillilaarpoq. Kisianni ajunngilaq. Iluallannartartorujussuuvoq. Imarmiit qaqigaanni soorlu sunarsuaq katallugu. Qiiakulaarlugu. Naa, ingerlatiginnik nillerunnaartarpoq qaqigaanni. Qanoq tassami, qanoq isumassarseriasarpit? Nå, immamut tigigummi immaqa inuit qinersiartussapput. Taama. Naamik aaja siornatigut eqqartoramiuk arlaannik allatigut iliulaarluta qinersiartoqqusisinnaavugut. Taava eqqarsaraluaratta, inunnut saaffiginnikkaluaratta akineqarnani. Nå, nammineq iliuuseqaannassaagut. Uanga immamut tigissaanga. Tassa taamatut aallarteriataaginnarpoq. Imaallaat paasisaqalaarpugut. Illit qanoq siunnersorusuppit makkua soorlu meeqqat massakkut isiginnaartut? Alligunit ilissilu ilerusuttut qanoq siunnersorusuppit qineqqusaarusullutit? Siullermik neriuppunga meeqqat ilissi siunissami qineqqusaartusi takujumaarissi taavalu qinersiartortarumaartusi. Taava eqqaamassavarsi allannguerusukkussi nammineq iliuuseqartariaqarpusi. Siulisi nipituuliunnalersimappat iliuuseqarnasillu. Taava ilissi nammineq akisussaaffik tigusariaqarparsi. Taamaammat allannguerusukkussi nammineq iliuuseqarissi. Oj, uanga soorlu massakkut apersuineq allannguerusukkakku allamukalerpunga. Qujan. Qujanaq. Tigusassaqarnersoq kalaarlu. Ai, takuaa, nipputtarteqarpoq. Tigusilaarpunga. Aa, ilaana. Kaakiak. Hej. Ja. Takuuk. Uku nipittartut, nipputtartut kulupiinallit tiguakka. Poulu maani tigusisuuguma. Ila nuann. Malugisinnaavara. Inupparparujussuit amerlasoorujussuit takusinnaasut immaqa. Nuummi tassa ullumikkut seqinnari ataani katersuupput. qineqqusaartullu soorlu akornanni akuuttuarlutik. Qinersiartoqqusillutik. Ilaa nuann. Aluu, aluu, aluu. Massakkut qinersisarfiup iluaniippunga. Aajuna Frederik Lundblad allaqqavoq qinersisitsisoq. Qanoq isumaqarpit qinersisitsisoq? Tassa uanga maani akisussaasuuvunga arlaannik apeqquteqartoqassappat ajornartorsiut imaluunniit allaqqasoqanngippat suleqatigalugit naggataani maani iluani aalajangiisartussaq. Mannajuunneq suna takusinnaavat inuit tulleriiaarallutik? Tulleriiaarrat susunuku? Taava inuit apeqqutaallutik soorlu 28. december nalliuttarsimaguni. Taava uguani 28 nalaanut kassooq taavalu atia allatsillugu. Taava taqqamuneriarluni taasivissannguamik pappilissamik pissooq. Qamunga saajortartut iluanut periarluni taava qinigassanik atia allassavaa. Nå ja. Taava assersuut oqarputit atia allakkiarlugu. Taava tamavimmik qinersisinnaasut atia allaqqallutik taamani. Ja. Uanga taava atia aamma allaqqavoq. Ja, ilimanarpoq. Taava iluani iseraanni sooruna asseqqasariaqarpoq? Tassa qinersineq inuup nammineerluni pigisussaavaa. Taamaattumik allat kikkulluunniit takussanngilaat kiap kina qinersimaneraa. Assersuutigalugu uanga pappiaqqamik tunisikkuma. Filmiliortut ilagillugu taqqamungarsinnaava? Joo, kisianni kina qinernera takoqqusaanngilat. Aa, nå, ja. Isortuuffaarissa. Ja. Sooruna taava ugguuna iseruni, ja, sumuuna anisartoq sooruna? Isaasut aniasullu imminnut tassami akornusersuutinnginniassammata iseriarlutik illuatungaatigut anigunik taava sukkanerusumik aporaanitinnginnerullutik taava, ja, ajornannginnerusumik. Nalunngiliuk maani Nuummi qassit qinersisinnaanersut? Ja, 13.334 kroner. Kaa, 13.000. Ja. Taava amerlappat massakkut qinersiartoq? Oqarluinnarluni maani massakkut 15 procent qinerseqqapput. Aamma suli ulluulaarami. Aa, suli ulluulaarami. Ila. Ualimusoraakaanguni aggiakaasut. Aa. Imaallaat paasisaqalaarpoq. Qujan. Takoriarsi qinerserratilersut. Tassa apersueqattaarujoorpunga, partiit assigiinngitsuninngaanneersut apersoqattaarujoorpakka. Looqi. Aperilaarsinnaavit Meerartatsinuminngaanniit? Smiganik? Meerartatsinnut. Nå ja. Junior Wawa. Hallo, Nick Meqat. Hallo. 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 Ila. Illit qineqqusaarniarlutit aalajangeravit. Soorlu uanga qineqqusaarniarpunga taamanut Folketingimut. Taava qanoq iliorpit? Tassa meeqqakka eqqarsaatigiinnarpakka. Qanoq meeqqallu allat nunatsinniittut siunissaq qanoq pitsaanerusoq pilersissinnaalluni suleqatigiilluta. Aa, tassami eqqarsaatigalugu qanoq iliorpit angerlarsimaffimminninngaanniit utit. Nå, uanga qineqqusaarniarsarivunga taava sumut saaffiginnippit? Takkunnikuugama ataatsimiittunut partiiliorsimasut suleqatigiissitsisut. Eqqarsarlunga immaqa akiuussinnaavunga arlaatigut sunaaffa qineqqusaaqataaniarlugu. Taava angerlarpunga qineqqusaassanerlugu. Taava nuliara oqarfigivara, eqqarsaatigivara qineqqusaassallugu. Aqaguani aalajangerpunga, aap, qineqqusaaqataaniarpunga. Taava partii orniinnarlugu. Tassa kammalaatima oqarfigigaminga ataatsimiinniartut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisinnaasut. Taava takkuppunga aperertorlu qanoq ikiugassaanersut oqaloqatigiippugut, paasivarput, isumaqatigiittorujussuulluta. Taava kalerriinnartarput assersuutigalugu uanga qineqqusaarniarlungamigooq aalajangerpunga Folketingimut, taava partii nuannarisara orniinnarsinnaavara. Nå, ilissinnut qineqqusaarsinnaavunga Folketingimut? Tassa taamaattarput, oqaloqatigeeqqaartarput ila soorlu partiillu oqaloqatigiittussapput soorunami paasiniarlugu suut qineqqusaarutigineqassanersut, isumaqatigiiffii suut annertunerpaanersut, taava qinnuteqartarput immersuisinarlutik kommunimut. Taava Rigsombudsmandimut tunniuttarpaat, qineqqusaarnissamut Folketingimut immikkuullarilaarami taanna Rigsombudsmandi oqartussaaffigigamigit. Taava kommunit marloqiusaallutik kommunitut. Ataqatigiissarnissaa aamma suliassaarujussuusarpoq. Nå, kisianni aamma tassa paasisarput imaallaat Looqiminngaanniit. Qineqqusaarniaraanni pappialarsornalaarpoq soorlu qinnuteqaqqaarluni ilaa taamani. Ja, aamma partiit ataqatigiissaarisuisa aamma isumagikkajunnerusarpaat. Nå, taamani. Imaallaat aamma paasisaqalaarpoq. Qujan. Ingerlaqqilaassaagut. Ammukassatta. Massakkut aperisassaq kingulleq. Allaagooq allat partiit ataatsip peqannginnamik maaniissimannginnami Nuummi. Kisianni Aleqa aamma una qineqqusaarami, hej Aleqa. Takuuk. Sapiitigaarama Supermanneqarama ilaa aperiartorpakka meerartatsinuuminngaanniit. Apersueqattaarama ilaa assigiinngitsunik qineqqusaartunik. Ilissi qinersinerup unnukkuani sulerisorpisi qineqqusaartoqarami? Illit nalunnginnakku Folketingimi qinigaareernikuusutit, taamaakkami allanut aperinianngilanga. Kisianni qinersinerup unnukkuani illit sulerisarpisi, susoqartarpa? Ingasarpunga. Angerlarsimaffinni tassa angerlarsimaffeqaratta meerartaqarlutalu ingasarpunga, nalinginnaasumik ilaquttakka ilageqqaartarpakka, innangaaqqaalaartarpunga qasuersaalaarlunga. Ila ullorpassuit qineqqusaarnikuulluni allattaarnikuulluni eqqarsarnartorpassuaqarami. Taava qasuersaalaarnersoq aamma pingaaruteqarpoq, qasuersaalaariarlunga, eqqissimaalaariarlunga, taava unnussiuaaqatigiittunik nukartarpunga nuannisariartorluta qitittarluta erinarsortarlutalu. Ila unnussiuaaqatigiittoqartarami nalunngilara partiit assigiinngitsuninngaanniit soorlu aalajangersimasumik unnussiuaaqatigiilluni. Illit taamanikkut kingullermik Folketingimi qinerseqarmat, Folketingimi isorputit, tassa qinigaallutit. Qanoq ippa qinigaalluni? Tuppallernartorujussuuvoq. Qiasunngunanngitsuunngilaq. Qiasunngusarpunga assut aamma ullumikkut soorlu ila inuit oqallattaasut allagarsisaartunga qinerakku taamaaliortaartut tusaallugit assorujuk inuttut nuannaarnarpoq aamma attortissimanarpoq. Misigissuserpassuit tamaasa immaqa aqqusaartarunarpagut. Upperalugulu, upperinagulu sunarparujuk ila eqqarsaatit piusarput. Attortianartorujussuuvoq nuannaarnarluni. Isumaqarpunga misigissutsit immaqa aneertarput. Taama immaqa oqaraanni iluarneruvoq. Uku inuusuttuaraq eqqarsaatigalugit isiginnaartut immaqa 18-ileeqqammersut imaluunniit 18-iliissussat. Qanoq pingaaruteqartigiva qinersinissaat? Qinersinissaq pingaaruteqartorujorujuuvoq, tassa pissutigalugu illit qinersigaangavit aalajangeeqataaffigisinnaavat nuna qanoq aqunneqassasoq, kikkunnut aqunneqassanersoq. Aamma isumaqarpunga ilissi apeqquteqartarnisi suliakkiinnisi aallaavigalugit Kalaallit Nunaat ilusilersorsinnaavarsi. Pingaaruteqartorujorujuuvoq. Ila. Qujanaq aperisinnaakkit. Illillu. Aa, imaallaat ilikkagaqalaarpunga ullumikkut. Bye. Qinersisarfimmini ila, qineqqusaartuniinninni. Hallo. Ilikkagaqalaarpunga imaallaat. Folketingimi iserniaraanni qinnuteqaqqaartarput, akuerisaaqqaartarput, 179 Folketingimi ilaasortaassussat, marluk Kalaallit Nunaanninngaanneertarput, taama qineqqusaaraangamik, assigiinngitsorpassuarnik qineqqusaariaaseqartarput. Ilaagooq immamik pissittarput. Ilaa nuann. Taava imaallaat tassa ilikkagaqarsuarpunga. Aamma paasivara qanoq pingaaruteqartiginersoq soorlu qinersisussat qinersiartornissaat. Imaassinnaavoq assersuutigalugu immaqa angerlarsimaffimmi naammagittaalliit soorunami taanna qinigaasoq imaluunniit soorunami taanna aamma isertut imaluunniit arlaannik naammagittaalliorsinnaapput. Imaassinnaavoq qinersinermi ataaseq minimineeqqamik amigaramik taakku isertut. Taava allat qinersisussaagaluit qinersisimasuugunit allat ilerneqarsinnaagaluartoq. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga maani issiaariartoqqilerpunga. Ilaa nuanneraluaq. Neriuppunga paasisaqarlualaarsimassasusi. Aamma siunnersorsinnaavassi. Arlaatigut qanorluunniit mikitigaluarlusi, angitigaluarlusi. Qinersisoqaraangat malinnaasarniaritsi. Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ilikkagaqarfiginartorujussuullutik. Meeqqat, bye.